Mae'n ffawr fan hyn ar y diwrnod o lan y sioe fawr yn agosau ynghylch y gwartheg. I ni ar fin darganfod pwy sy'n mynd i gipio Pencampwriaeth Parau'r Dyfodol i'r heffrod. A mae'r beirniad Ian Miller yn mynd nôl at y lims. Am bar sydd ganddyn nhw eleni. Maen nhw'n wartheg arbennig iawn y ddwy yna, dyn nhw'n rhiannydd. Ydyn. Gwartheg sy'n gallu bod mach mwy wyllt draethe, ond fi yn hoff o'r lims yn yr dosbarth yma. Mae'r blons yn bar hyfryd hefyd. Ydyn. A drychwch pwer y ddwy yma. Oh. Wedi lwco rhain ers nhw gamu fewn i'r cylch yma. Mae yna rhywbeth mor bwerus, gosgeiddig amdani. Just y ffordd nhw wedi dangos I hunain y ddwy Charolais yna. Wir wedi mwynhau gweld nhw yma yn y dosbarth hyn. Mae'r Charolais wedi cael wythnos ardderchog I bod yn onest. Y tîm o 5 wrth gwrs? Ydyn, ie. Wythnos wedi cipio honno? Tîm o 5 anghygoel da'r Charolais. Oedd. Ond dewch I ni glywed yn y man nawr be fydd sylwadau'r beirniad. Dyn nhw byth yn rhoi gormod o gliws le mae'r garden goch yn mynd. Na. A fel na dylai fod wrth gwrs. Dylai, ie. A mae'r microffon ar fi'n mynd i'w law dwi'n meddwl. A wedyn gawn ni glywed be sydd ag ei ddweud am y dosbarth ola yma yn y cylch gwartheg. Felly fe daw lai a rhiannydd am eiliad. We'll hear from our judge here today, Sioe Miller. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I must congratulate the Royal Welsh Agricultural Society for the show they have put on this week. It has been truly outstanding. Every place I've looked, I've been wasted for choice and quality. Now, I must also thank all the exhibitors today. I've pulled forward a short lead, but the ones I didn't pull, yous are all winners in your own right. It's just you have to have a short lead and I can't pull yous all. Now, I would say today I've been looking for 2 correct showy animals which are well balanced. They have to be like peas in a pod. I would say the 6 that I've drawn forward are the nicest balanced ones. So without any more to do, I would just like to once again thank the Royal Welsh for inviting me to take part in such a prestigious show. It has indeed been an honour and a pleasure, and a memory that will last with me forever. So thank you very much. Thanks to the exhibitors. Thanks for all the stock handlers, and thank you for my stewards today. Thank you very much. Hyfryd iawn. Ian Miller. Well, may I also thank Sôn am y fraint a'r atgofion fydd yn aros tag e am byth. Thank you for coming down. Ie, dyna beth yw'r sioe fawr yn dyfe. Invitation to judge here. Atgofion, a cyfle I greu atgofion. Na beth I ni mam yn dyfe. Ydy atgofion melys iawn yn yr siow fan hyn, yn Llanelwedd. I ni'n creu rai newydd. Mae'n nego arbennig yn dyfu. A dyma ni te, y Pencampwriaeth ola, Parau'r Dyfodol, yr heffrod ar gyfer y dyfodol. Mae'n camu o gwmpas y Charolais. Mae'n mynd hebio'r blons, hebio'r lims, draw am y glas, mynd at yr hirgorn. Am stori fydde I chi fel teulu rhiannydd, sech chi'n cipio'r garden goch fan hyn? Fydde fe yn neis, ond fi'n credu bod y blons a'r lims a'r Charolais gyda lot fwy o pŵer yma heddi yn ni, yn anffodus. Mae'n mynd hebio'r birgorn. Nôl am y lims. Le mae'n mynd? Mae'n pasio y lims, y blond. Dwi'n meddwl bod e'n mynd am y Charolais. Ie. O, di ma fe! And there we are. Congratulations. Wel. Y tîm o 5 yn gynharach. Champion. A nawr y Parau'r Dyfodol. A'r lims yn cipio'r gil wobr fel oedd I yn y tîm o 5. Rhiannydd, wyt ti'n cytuno? Ydw, o'n i'n meddwl hyn o'r dechrau Charolais yn tîm sy'n fel peas in a pod fel dwedodd y judge. Neis iawn. Wel, mae rai cyfadde. Na Frein dal yn sylwi hefyd wrth I nhw gamu i'r cylch ma'n gynharach. O'n I jyst fynd I stopi edrych arnyn nhw. Na, ffili tynnu ligad off yr Charolais yma. Y clistiau mowr na'r llyged dwfn jyst yn denu chi fewn. Ydyn. A'r pŵer wrth gwrs hefyd yn atgyfnerthu cryfder y Charolais. Ond mae rai ni sôn am y limousians hefyd. Trwch blewyn oedd I, dwi'n siŵr, rhwng y ddau fryd.
A rhiannydd unwaith yn rhagor, gai ddiolch I ti am ymuno 'da fi. I ni wedi cael gwledd drwy'r wythnos. Gwartheg gorau'r wlad, os nad y byd wedi bod yma yn Llanelwedd. A mae'r diolch yn mynd I bobl fel ti a dy deulu. Am y gwaith caled I chi'n neud yn paratoi, golchi, ac yna I arddangos. Diolch I ti a dy debyg, diolch i'r arddangoswyr I gyd. Ac I ni'n edrych ymlaen yn barod ar llwyddiant nesaf, ni'n I fan hyn yn y cylch gwartheg. Dim problem, diolch. Diolch I ti, rhiannydd. Pob dim yn I adair dyfodol. Diolch. Wel, Kevin Thomas. Siw mor hwyl. Diolch yn fawr iawn Dim cystal â ti. Na, gret ffordd I bennu'r wsnodd off yna fe. Mae wedi bod yn wsnodd galed. Dydd a nos. Ond hwnnw teg, na. Ond yn dreisio ran fi'n edrych mlaen iddo mas o'n fel buwch rwy'n ddod Bydd hi'n ôl yn Llanelwedd fel buwch gobeithio? Gobeithio bydd. Gadael I develop o'n awr tymor a gael iddo mas yn naturiol, ti'n bod, ydw e? A fel wedes i'n wythnos i'w chofio I chi fel bryd y Charles, y tîm o 5 ddechrau'r wythnos, ac yn gorffen yr wythnos efo, wel, y Pencampwriaeth yma, achos drach ar safon o wartheg oedd yma. O, war y teg, maen nhw wedi troi nhw mas yn 12 o'clock yn y fel maen nhw'n gweud. War y Pwy teg. sydd ati, pwy oedd y reffer arall? Vince Corbett yw'r teulu arall o Gymru. Vince, congratulations, llongwarchiadau. Thank you very much. What a tremendous group of cattle you've got. Oh, it's the whole breed, the Charlie breed, is just raised the bar. This shit's terrific. A wonderful show, Charlie. Well, I can't thank you enough, you and all the exhibitors, for such a tremendous show of cattle. Llongwarchiadau mawr iawn. Kevin, siwrne saff nôl I Gastell Newydd A Emlyn. diolch yn fawr iawn I ti am raglen dda ar y teledu hefyd. O, war y teg. Ti'n Pencampwr unan. Sa'n siŵr am y ti ni, ond diolch. Mwynhewch y dathlu. Diolch, Kevin.